Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag, akada tayo, ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana, tipiyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kanbiag ita, kat naadaw iti padas nga impatunod ti pagayam, anag pailingad itinagan arenan, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan arenan. Jakon inlanad ti address ko, tapno maprotektarak met dagiti masaknan iti padas ko nga inak isalaysay. At dalangak manang, isuan na asidagak kadagiti babae. Kat dayta ti kang runaan aparikot kanyak ni nanang ko. Ulila akon iti ama, tanairaman iti aksidente day di amak, idi agtawan naklaeng iti sangapulo. Dua kami laeng nga agkabsat, kat adda pamilyan ni manang ko. Siyakmet, nagtali na edak a happy-go-lucky, tawan kat nga rod ti responsibilidad ko. Rugyak ti agsalaysay manang, idi sinitarnak ni nanang ko, gapo taadda ti dina nagustuan nga inaramid ko. Pagdamdamagan ka, Reynan. Pudno ka day a pinaglulukwam jay kaanakan ni Kakasikstaw. Nanang, Subong bat ka kunakmat. Anya ti agpaiso ha. uwan nanang. Ay na, unay kamutan anak ko. Apay a pinaglulukwam. Pinagkakatawaan nyo kanong agbabarkada jay kaanakan ni Kakasikstaw.
Kasanumot nga min nanang. Ipadlaw na launay nga da pa naggusto na kanyak. Iso day jay. Inaramid mi ababaunan kabayatan ti pa nagiinom mi kadagiti kagayim ko. Saan laday tatim paramid mo kan kuana? Pinagsalampay ka no akasla entertainer iti club. Kalpasan nga ingkarem nga armam. Basta aramidin na ti amin na kayat mo. Nanang, Amom ka de, amabalinda ka nga ireklamo gapo iti inaramid mo. Saan lasi ka? Da kayo nga agbabarkada. nanang, Saanan anasaya at ti masumsumok mo, Reynan? Amang ano da ita di pa kaisag maakam anak ko. Iso apang nga asim, agnakam ka kuman. Saan ka nga ubing iti edad mo a 20? Agnakam ka kumamutan. Tito, tulungan nakman. Ada assignment ko. anya nga min day ta assignment mo kaya kaanakan. Math, Tito. Kat no naglakat ti mat. Day ta ti may sa kadagiti paborito nga asignatura idagad adalak pa lain. Tulungan nak, Tito. Katuan kaanakan. Day talagayam. Di kagdanag, tasyak ti makaamukan ka. Thank you, Tito. Mala, dumagag kawan, ta i-explikar ko kan ka no kasano asulbaran ta assignment mo iti mat. Iti kasta, amom tunter aramidom nga oray at daka iti iskwilaan yaw. Makitam, nasaya at matiaramid mo no limpyo ka, no saan ka nakainom. Anya ka di maninday tang ibagbagayo nanang. Maragsakan ni manang mo. Apaman nga impakita di ka anak kam ti assignment na nagtinulungan nyo nga inaramid. Ha? Mismo ani manang mo tinagkuna nasirib ka. Talaga mo ta nasiribak nanang. Saan mo't nga si asitigrado ka idagad adalak pa lang. Basda awak no apay adi mo intuloy tinagadal. Kat adda ka lang arud ide iti may kadwa atukad ti kolehyaw. At day ta kayo manin nanang. Ipalagip yung manan, tijak pa nagturpos iti panagadal ko. No panunutan anaimbag, saan pa'y matlaan aladaw ka, Trainan? 20 taon mo anak ko, ubing ka pa ay. Saanin nanang, jakon kayo tagadal. Apay nga min aya, anya ti di mo kinayat, takila at latan ang nagsardeng ka idi nga agiskwela. Basta nanang, jakon kayo tagiskwela. Isa pang nga asiyo. Di ko man ipalagip pa'y dayta. Awan gayam to aramidam ako namrinan. Si kalangan talag nga alalay kaw, iti trabaho kija ayan da Madam Esper. Katwa na angkal, kayat ko tay supay ti itang danyo kanyak. Una ka anakan, tapno saan ka dumaw dawat latan iti kwarta kadananang kan manang mau. Nalabos kayo ngat angkal, adamot bukod ko a kwarta Ay narinan, di na kun alilawan, taamok ti mapaspasamak. Masansan nga grana kami kan ni kabagay si tersena no kwa. Uncle? Amok mo't ka ti mapaspasamak. Amin dagiti kalukwan kar aramida, may dandanon kanyak. Agiyaman ka, ta sana nagreklamo da 6 kundi ka anakan na, gapo iti inaramid mo. Ha? Makitam, naklat ka. Ti amom, jak maamuan dagiti kalukwam. Amok amin, Rinan.
Isu nga awan ti mailimod mo kanyak kaanakan. Tandaan am dayta. Ni Uncle Felimon kat manungan ni nanang ko manang Emmy. Kadakwada pa nga maek, ni Uncle Felimon ti talaga akabuteng ko. Tanauyong, ken talaga ako mabil no adadi na magustuhan. Iti pa nang ikuyog na kanyak ang nagtrabaho iti ayan ti agnagan iti Madam Esper. Sinaysaya ko tinangalalay ken kwa na manang. Tadyak kayat nga adadi na magustuhan ang maaramid ko. Jakmat ni namnama nga agbalinak idi anasingad ka ni Madam Esper. Nang runa ket inalanak nga agbalin a driver na. O nanang, at iti makabulan na sweldok. Ay, talaga amot Agnak-nakam kansan at talaga anak ko. Da kayo lang mutawan bilib na kanyak nanang. Damuyo, gaputadyak nagturpos iti panagadal ko kut jakon makatulong kada kayo. Nay, awan timbagbagak akasta Reynan anak ko. Pudno nga awan, kaslakastan nanang. Ay, sumardeng ka man anak ko. Saan atilap ang panunutam? Di nakpagatapan iti may sa abanag asan kumot nga ramed. Malangarudan nanang, awatan yun to sweldok. Makamu kayon. Agyaman na anak ko. Nay, kumpleto mo't na ito'y sweldom nga inyawat mo kanyak. Di ka nangilasin, iti parakan ka. Sana na masapol nanang. Kat anya nga rod nga iti gastusam no adda pagkasapulam anak ko. San kaya ron bang nagdanag kanyak nanang? Basta makaamu kayo na mga budget iti inyawat ko asweldok. Nasingpot ni Madam Esper ading kao. So asapay la kuma, tagsingsingpot mo't ni Reynan, iti panagpaay na kan ni Madam, tapno na sayaat. Isumot lagayam, akayat mo't ni Reynan ti agtrabaho kan kwa na Anya ayaday jay nga Esper, manong Filimon. Negosyante ka day. Kasta tambok. Balo ang negosyante. Kasta gayam. Sapay la kumatagbayag iti trabaho na ni Reynan. Amo matandya ka na kamanong, naglaka mauma iti trabaho. Panagkunakit magustuhan na ti panagbalin na driver ni Madam Esper. Sa masansan nga agbiyahe da. Kasta ka day, manong Filimon. Well na din ka. Ngamrumbang agsingsingpot ni Reynan. Saan lang nga garamid iti kalukwan tapno saan amadaksan. Anya ti kayat mo asawain, manong Filimon. Nasingpot ni Madam Esper. Ngamiti ka nito apagaramidam iti kalukwan, ay delikado ka. Awan san punday jay. Iso asapay lang kumatasan nga garamid iti kalukwan ni Reynan, kabayatan di pa nagtrabaho na kan ni Madam Esper. Apay apok, ada ka di manan na assignment mo. Wan, Lola.
Apok, addan trabaho ni Titom. Isu nga amang ano saan na kan amasansan amatulungan iti assignment mo. Amok akabaalam day ta apok. Agpaiso, Lola. Wen, apok, nasaririt ka ngamin nga ubeng. Ken nagagat ka nga agadal. Iso amamati akabaalam nga aramidon day ta. Nga uray awan ni Titom araynan. Sige, Lola. Arimidok. Ay, wen kalpasan na, ipakitam laangan ka ni Mamem. Ipacheck mo no husto matlaang ti inaramid mo. Adtoy Reynan, para kan ka daytoy. Ha? Madam, anya dayto nga itadyo kanyak? Nakajakpatak iti indil ko nga alahas. Balatom dayta. Susweldoan dakmat, madam. Alakit din, Reynan. Panagriknak ngamin kat sika ti swertek. Ha? Manipod nagpaay ka kas driver ko. Kanayon na maidispose ko dagiti alahas nga ilaklakok. Saan la dayta? Ultimo dagiti house and lot nga itangad ko kadagiti buyer. Mailakok. Madam. Alan, alaumon daytoy. Kat no agtalinaad kalakit di anasingpat kanapod no kanyak, mairanod ka kadagiti dadumapay at transaksyon ko. Agyaman no kasta, madam. Kano mabalin, Miss Esper kunamlatan kanyak. Kasla ngamin nagbaketak una yun iti awag mo kanyak madam. Panagram ko la kada kayo dayjay. Iso nga rod nga awagan naklatan iti Miss Esper. Saanan madam? Mabalin ka di? No, iso ti kayat yo, Miss Esper. Awan ti parikot iti dayta. Agyaman na, Reynan. Di kagdanag. Kas iti naibagakon, karaman ka mairanod, basta agtalinaad ka nasingpet, ken natudyo kanyak. Kanyak manang Emmy, pasatlaang ti panagyaman kanyak tinagbalin nga amok, ti kasjay aki naman nagparabor na. Iso nga amin nga itad na tunggal adda ti maklose na adil, alaek. Saan la aday tamanang? No daytay adda ti pagkasapulak iti pinansyal, iso ti pagkamangak. Iso asaan kami apulos a nagparikot idi, maipapan iti pinansyal nga aspeto. No pay kasta, sabali idin ti madmadlaw ni uliteg ko a Filemon. Iso nga iti na minsan, kinasaritanak ni uliteg ko. Sigurado ka nga awan ti sabali ang mapaspasamak, Reynan. Anya kumangay mo ti sabali ang mapaspasamak, Uncle. May bilang abalasang ni Madam Esper. Ta malaksid abalaw. Awan mo ti anak da iti day dinagawan nga asawa na. Ha? Uncle, anya ka din day tangay bagbagayo. Kaanakan, ultimo dagiti kakalugaran tayo. Da masasao da maipapankan ka iti amom. Kasanaw, itulod na kapay dito lugar tayo, no kwa. Ibagbagak mo't kan kwa na, di na ko nitulod. Ipilit na mo't namin, Uncle. Dahil tangarod kahit. Isong agsalsalud sudakan ka kaanakan.
Basta siya uncle, nadalos ti konsensyak. Awan ti sabali ang mapaspasama kiti nagbalitan mi ti amok. Kan may sa uncle, at hanubyak. Panggap mi pa'y nga rodon tagkalay sa. Kastaya. Un uncle, kat day tatimang panagnak, nga awan ti kinapudno ti ibagbagadag iti kakalugaran tayo. May papan kada kami ti amok. Di kad nasayat nga rod no kasta. Talaga uncle. Isapatsik mabainan to amin dagiti kakalugaran tayo. Inton mo amuan dang agkalay sa kami ni tinobyak. Ay na, Miss Esper, apag isulaw na dito yung balato yung manin kanyak. Ada inayon ko iti ornong ko para iti sagsaganak nga espesyal nga okasyon. Ne, anya nga okasyon nga day taraynan. Pasensya kayo na. Tiyak mabalin nga ibaga. Kasla sorpresa, kasta ka di raynan. Wan, Miss Esper. Diyak lang pagarop ana isam kagayam iti sorpresa. Miss Esper. Ala, adakan ka no di mo kayat nga ibaga kanyak. Ngem, panagkunam, masorpresa akto nga ta iti day takinunam nga okasyon asag saganaam. Panagkunak talaga masorpresa kayo. Maragsakan kayo lakit di para kanyak. Well, nukas dati kunam, diyak nga rodon agpilit nga amon no anya day ta nga okasyon. Basta no kunam apalimad, agtalinaad nga rod apalimad. Miss Esper, apaya... Si kakit dimet. Di kan mas daaw no inaprusak man ti barokong mo, Reynan. Kasayaatan no mairwam kan. Mairwam ka kuman, Reynan. Nanang, nakasaganan ti amin para itikalay sa amin kini Lilian na kaayan ayat ko Ay na, Reynan anak, maragsakan akin ka. Kandayawon ka, taing ka gumaam tinagurnong, sakbay nga ikalay sam tinubyam. Nanang, maragsakan kami amin para ken ka anak ko. Nang runa di ka anakam, nga iso ti agbalin a flower girl iti kalay sam. Wan nga rod nanang. Kadanggal Filimon mo tandi makaamu ka dagiti mailuto po tahe. No dito'y lugar tayo anak, maibilangan nga ing grande ti angayam akalay sa. Ngamen, ado ti impapartem. Kaya't ko lang amin niya agbalin ang nakalalagip ti kalaysak nanang. Maminsan lang mapasamak dahi tayo ti biyag ko. Anak. Ikarik nanang. Ikagumakta agbalin to a responsable nga amay ti pagtaingan. Intunan anayin niya agasawa kami kini Lilian na nobyak. Ay rumbang laang Reynan. No si bibiyag laday di amam. Patsyak nga ipanakkel na kadayjay. Nanang? Tano siyak, talaga nga ipampanakkel ka anak ko. Uray di mo inring pasti panagadal mo. Ipampanakkel ka. Nang runa no matungpal mo ti kinunam nga agbalin ka responsable nga ama ti pagtaengan. Anya di ko na mapangawisam kanya, Reynan? Itikal daw ti panagkalaysak, Miss Esper. Anya? Agkalaysakan? Wan, Miss Esper. Iso kayat kayo nga... Saan amabalin?
Apa yun, Miss Esper? Anyat mapaspasamak kada kayo. Saan ka mabalin amang ikalay sa iti sabali, Reynan? Anyat ti kaya ti asawan. Intad ko ti amin ken ka. Impaay ko ti amin. Kalpasan na, mangikalay sa ka iti sabali. Sa anak nga umanugot. Anya ka din ti mapaspasamak. Di kay maawatan. Imposible asaan analawag kan ka ti amin ngay naramid ko. Impaay ko ti amin kan ka. Tapno siya ti ayatem. Ha? Ita, mangikalay sa ka iti sabali. Saan mabalin, Reynan? Daytoy ti tandaanam. Iti kanito nga ituloy mo nga ikalay sa no asino man day ta babae. Pagparangek at tinakaw mo ti amin nga inted ko ken ka. Kat ipabuyok ka iti pagbaludan. Anya? Tandaanam day ta. Perme ti panakaklaat ko, iti daydi akanito manang Emmy. Panagriknak ket na ipasungal ngalak iti sitwasyon, adyak pulos ammo no kasanuak a makaakal. Jak ammo no anya ti aramidek. Agingga anadlaw ni Uncle Felimon ti Jarko. Kinasaritanak ket pinagpudnunak. Gaputa awanan ti mapanunot ko nga aramiden, imbagak ti amin iti uliteg ko. Iso ti nakisarita iti ama ni Lilian a nobyak, ket inlawlawag na ti amin. Iso a naallukoy mi ida nga itantan ti panagkalay sami. Ingkagumaan mi nga insubli ti amin a naited kanyak ni Madam Esper manang. Puwera laengen ti sweldok iti binulan a panagpaay ko kankwana kas driver. Ket jakmeten simsimreken kuana idi. Nalabit ang nakaamiris matlaeng ni Miss Esper, ket kalaat-latan anapan iti balasiw taaw, nga uray saan ko pa'y ana isubli ti amin ana ited na kanyak. Tanagastos ko ket nga ruden, iti panagsaganak iti panagkalay sami kuma iti nobyak. Idilaeng ana urnos manen ti saritaan iti panagkalay sami ken ni Lilian. Ket dakkel a panagyaman ko iti namarswa, taaging gaita, naurnos ken naulimek ti panagdan nami, kastametten ti binukelmi a pamilya. Daytoy ti padas ko, toy pagayam mo, Reynan. Pagayam a Reynan, umunay ti amin, kablaawan ka iti kunam a naurnos, ken naulimek a panagdennayo iti nagbalin nga asawam. Misunderstanding. Kastalakit di tinapasamak kada kayo iti nagbalin nga amom. Sabali tinagawatan na iti nagbalin a kinasingedyo. Kastamet a sabali iti beneg mo. Ti pagyamanan tayo laengen, ket naurnos metlaeng ti amin akas iti kinunam. Iso nga ita, naragsak kayo iti nagbalin nga asawam. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam.
Ti pakasaritaan nga intay kan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Elma, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Elma, kat dispensaran dak kuma no jakon inlanad ti address ko. Medyo sensitibo nga minda ito'y pakasaritaan nga inak isalaysay manang. Iso nga ingkadeng ko nga ilimod latan ti address ko, tapno uray ibashdak dagiti makangeg, saan da nga ammo no sa dinoak nga agindag. Agtawa nakitaan iti upat apulo ket dua, ngambala sang akpailaan. No pay kasta, awanan ti panggap ko pay ang makiasawa, takalpasan dagiti napasarak, kaya rigan na anatroma akon. Aklo nakasuplada akmanang, dakas ti ugalik no labsen ti agsarita, ngam amin dagita, na ikaguma akon abinaliwan. Dua kami laeng nga agkabsat manang, agpada kami a babae. Siyak ti inauna, kat ulila kamin ademang. Dimakkel kami kan ni Lolok. Nalaos ti panangipatag ko kan ni ading ko, kat ingkarik iti bagik, a protektarak nga uray pay ibwis ko ti bukod ko abiyag. Ngam napalalo ti pan nakadismayak iti bagik, tanasikugan ti kabsat ko, kat pinanawan ti nakasikug ken kuana. Ditoy arugyak ti agsalaysay manang. Kabulanan nun di adem, ngam aging gaita, di mo paila ikaskasaw. Kasla di mo makitkita di adem nga orag sinsinabat kayo dito balay. Nasakit tinakam ko kan kuana lolo. Amuyo dayta. Elma, apo, maawatan ka. Inaramid mo ti amin para kan kuana. Ngam saan namot abasol ti kasjay anagbanagan na. Apay kumasaan lolo. Iso ti akim bagi. Dinakit din basol ti panagsikog na. Apok, saan mo't anam namaan jay adem alukun lagayam tinubyo na? Saan ka day? Apay ngamin anak kinobyo lolo. Katamo namat nga agad adal pay laeng. Di saan kumaan na sikugan no saan anagsayat? Na yun ti kasta pa nagsasaom iti kabsat mo, Elma. Saan dakmat siguro ang mapabasol lolo? Ar-aramidak ti amin tapno makaadal. Ngam anya ti naramid na. Dinadaol na namin pinsan ti panagtalag ko kan kuana. Ay. Iso ang maawatan dak ko ma lolo. Kat pangaasiyo, ta saan dak ko maapilitan ang makilangan kan kuana iti nasaya at ita. Dumtang to siguro ti panawan, nga agsubli ti sigod apan nakilangan ko kan kuana. Ngam saan pa'y nga ita? Diyak pa'y kabailan lolo. Nasakit pa'y latinakam ko, gapo iti inaramid na. Elma, mabaling ka din nga itulod ka no malpas ti trabaho tayo? Kabaalak ti agawid as isya. Ha? Kan mabalin ka di Rodel? Sagdangan nakman? Namin anon nga imbagak kan ka nga awan ti panawon ko itikas kan ka. Oray pa'y kasta ti kanayon nga ibagam. Saan na ka maupay, Elma? At daak lang ditoy. Agtrabaho ka kit din. Makapasurun ka. Saan na ka maupay, Elma? Tandaan nam dayta. Ay, makapasurun day ta lalaki. Sana makaawat. Imbagak lang arudon asar dengan nak. Ngam dagulitan naklata. Imbag kumamot no jak among agpapada amin a lalaki. Manangalilaw da. Agpapada da amin.
Lolo, adakon. Ne, naulimak mo ti balay. Rimor nga ta ni Lolo. Kita at man dita silid na. Ne, awan mo't dito eh. Tingata na lang nga kabsat ko. Siripag man dita yan na. Ne, awan matlaang dito eh. Rimorda siguro ka ni Lolo. Napananda nga ta. Ni Lolo ti umawawag. Hello? Lolo? Ayan nyo? Elma, apok. Adak dito ospital. Ha? Apay Lolo? Anyat na pasamak? Inyek kun dito ospital ti adim tagpas ngay saan. Madanagan na kitimbaga ti doktor. Delikado ka no ti kasasaan na. Ha? Pang-aasim, Elma, apok. Umay ka kumaditoy. Pang-aasim. Sige Lolo. Umayak dita. Urayan dak. Dayjay ni Lolo. Apay ang nalaos ti sangit na. Lolo? Elma, apok. Apay Lolo? Apay ang nalaos ti panagsangit nyo. Jay Adem, Elma. Jay Adem. Apay ni Jane Lolo. Anyat na pasama. Awanin, Jay Adem. Di na kinabangan tinagpasngay. Awanin, Jay Adem. Anya? Kasla nagtupak kanyak ti langit iti panagriknak iti daydi akanito manang Emmy. Jak pulos ni namnama nga iti panagpas nga iti kabsat ko, ipulang namutten ti bulod na abiyag. Nakaro ti panagladingit ko, ngam nakarkaro pa iti pan nakakonsensyak. Tamanipod na amwak ti kasasaad na, talaga adjakon kinasarsarita, gapu iti nalaos asakit tinakam ko iti panagsikog na. Nalaos ti panagbabawik, gapu iti agdadata a kinapudno, apimmusay ti kabsat ko, abalon na tigurak kenkwana, gapu iti nagbanagan na. Tirigat namanang, gapu iti nalaos asakit tinakam ko, inraman ko pa yan aginura ultimo ti kaanakak nga impas nga iti kabsat ko. Nang runa kat iso ti makagapo, iti ipupusay na. Makapabwisit mo tayo tamaladaga. Sangit na sangit. Makapasurong. Jaklak at makaturugan kat masapak pa'y nubigat. Elma, itimplaman iti dito'y kaanakam. Ay na, may ramraman ak pa yan ang maistorbo gapo iti buwisit nga ubing. Elma! Uwan Lolo! Umayan! Ay, talaga ang makapasuron ti kastoy. Buwisit ka talaga.
nga ibagam, Rodel? Nagdagulit ka mutan? Elma, amok na niya ti pagdaldalanam ita. Amok tarik na ti mapukawan iti ipatpatay. Ha? Pangasim ko ma, tadi nakagura. Kaya't kalahan nga andingayan kadag ito'y apanawan nga da pagdaldalanam. Nalaos mo ti sakit tinakam ko idi pimusay da idi mamak. Ti amok idi, jakod maka-move on na pulos. Nang runa kat napalalo ti panang ipatag ko kenkwana. Rodel? Ngam kumpet kay tinamarswa Elma. Saan nakaabaybay anti Diyos? Taamin dagiti parswa ng agdaldalan iti panubok. Tartarabayan na. Saan nabaybayan? Ngata. Agtalag kay tinamarswa. Kas iti nakunakon. Saan nabaybayan ti Diyos dagiti anak na nga agdaldalan iti panubok? Nagsaur ka met? Saan kan sama tayo nagtalikod di tayo naglamangak? Isong amom no sa dino tayan ko. Uy, sana. Sigurado ka? Amangan no sasahuran nakmet? Saan ko natnut? Boboy! Ayan mo! Ha? Ala, nititak nga Elma tayo jay. Ay, ayaban, nakabuboy. Mapana kung di tabalay mi. Boboy! Jaketo na karkarong agong at kanyak ni Tita Elma. Amangan na niya taramidan na kanyak. Nagtangkan ti ulo! Di naglapigusan! Anay ko! Day tatirumbang kan katapnog nakam ka! Namin ano nga yung bagak nagtalinaad ka lang dito'y balay no sumangpot ka nga gapo di pagadalan ngam di ka manan nasangputan dito'y! Auntie! Sige! Padasam tiyag sangit ka nakarkaro ang makaraman ka kanyak, buboy! Di mo amo ti dumngag iti sao? Natangkan ti ulom? Apay, kabaalamon ti agbyag asiksikata di nakipangpangag, ha? Sumangbat ka! Kabaalamon ti agbyag asiksika! Saan, Auntie? Matlagayam! Apay nga rod adi mo amo ti agtungpal iti bilin? Pasensya ka, Auntie. Ala, aramido mo, no anya ti assignment mo. Agadal ka iti leksyon mo, tapno saan ama sayang tigas-gastosak amang papaadal ken ka. Pudno ka din nga ag-resign kan, Rodel? Wan Elma, panagriknak namin kat talagang awan di titigasat ko. Ha? Anya ti, kaya't mo asawan, Rodel. Iti lasod ti ado atawan. Inanadak ti panagayat ko kun ka. Amom dayta. Rodel, Ngam panagkunak. Talaga di nakmaayat. Iso akadagiti na palaba sa bulan. Nagsapulak iti oportunidad. Kat sanak mata na paay. Napagasatan na kiti panag-apply ko di balasiw taaw. ha? Saan laday ta, Elma? Adanam amo ka babae online. Kat naadaan kami iti relasyon. Anya? Agtrab-trabaho mo't lang iti pagilya na papanak ti karelasyon ko ita. Kat panagkunak, isun ti kagasat ko.
Agluluwa ka, Elma? Ako, awan da ito, Rodel. Luwan ni ragsak da ito iparakan ka. Awan da ito eh. Di mo latan ikaskaso. Nag-akalpasan ti ado atawan, ininot matan anat nagtiriknak ka ni Rodel manang Emmy. Iso akayarigan na nga iti may kado agundaway, napukawanak iti ipatpatag. May sa atao nga iti panagriknak kat ison ti pagindurugan ti lubong ko. Gapo iti dayta, ad-addan ang nagbalinak ama nagpupudot. Kat ti pangibawbaw ingak iti suron kan pudot ti ulok, ni Buboy nga anak iti kinabalasang daydi pimusay akabsat ko. Naglabas pa iti sumagmamano atawan nga awan latta ti nagbaliwak manang. High school idin ni Buboy. Apay anarabyan ka. Pasensya kayo nanti. Simurtak ngamin kadagiti kagrupo ka nagaramid iti project mi. Graduating kami ng ti high school. Awan bibiyang ko no graduating kan. Ha? Basta no anya ti paganurutak iti day ti abalay. Iso ti rumbang amasurot. Ala, agpaklab ka iti sofa. Ha? Auntie? Agpaklab ka iti sofa kunak. Darasam sakbay ako maro ti pungtot ko kat nakarkaro pa iti aramidakan ka. Paklab! Jakamon no kasano nga ibaw ingko ti saan anasaya at atratom iti kaanakam, Elma. Ha? Lolo? Nakasingsingpot nga agtutubo di kaanakam ngam nakauy-uyong kakankwana. Kaya't ko laang agnakam ni Buboy, Lolo. Tapno di nakatsurutan ti dana day di inana. Anya? Ay, aging gakadiita. Nagtalinaod pa'y lang ti sakit tinakam mo iti day di Jane. Gapo iti napasamak kan kuana. Lolo? Elma, apaw. Sa nga polo kat ineman atawan nga awan day di Jane. Saan nga taarumbang laeng apalubusan matanday taim-impanam asakit tinakam? Gapo iti nagbidutan day di kabsat mo ide. Saanan anain kalintagan ti kastangar aramedam, Elma? Nang runa kat ni Buboy akaanakam ti pangidasdas alam iti pungtot mo. Dahito'y titandaanam, apo. Saan abasol ni Buboy ti panakaitao na dito'y lubong? Awan apolos ti pakainaigan na iti nagbiddutan dagiti dadakkel na. Dahil di kapsat mo. Awan apolos, Elma.
Auntie Elma, makumikom kayo kadi. Kit-kita amat ngagpalpalasak. Adda na patagapapanak. Auntie, Apay aya? kaya't kayo kumama kasarita, auntie. Adda ngamin pakariribukak. Mabalin ka di buboy? Dinakman iraman itino anyaman day tapakariribukam ako nam. Auntie, Siyak lang arudon ti mang papaadal kan mang bibyakan ka. Ita, iraman nakpailaang mo't iti ibagbagam apakariribukam. pangasim, auntie. Anya ka ka di? Di ka ka di makauawat? Imbagak mo't kan ka nga adda na patag apapanak. Dinaksingaan. Naimbagtadakan, Elma. Rumuarak ko man ka. Ha? Apay lolo? Apay ang madandanagan kayo? Anday mawag kanya ka, pulis. Pulis? Apay nga inawagan na kayo ti pulis, lolo? Impakamulang antay niya ospital ni Buboy. Anya? Apay lolo? Anya tinapasamak ka ni Buboy? Apay nga da iti ospital? Nabugbog ka no. Iti nagrarangat na iti fraternity iti pagadalan da. Critical ka no. Di kasasaad na. Anya? Napalalo ti panagtibayok, manipod nagturong, agingga ang nakagteng kami iti ospital, manang Emmy. Kat ti kasakitan, saan min anadanon asibibiyag ti kaanakak. Naaddaan iti blood clot ti ulo ti kaanakak, a resulta ti panangpukpuk daken kuana iti natangken a banag. Rumrumwar iti investigasyon, anabayagan nga dasusik ti doa grupo iti pagad-adalan ni Buboy. Kat idi nagririnnupak da, napakaruan ti kaanakak, nga iso ti gapwanan ti ipupusay na. Nakasaritak matlaang ti maestra ti kaanakak, kat iso ti nakaamwak, anabayag gaya man aharharasan ti maysa a grupo ni Buboy. Nalagip ko ti asidag kanyak day di Buboy manang. Idi kayat nakakasarita. Ngamjak ingkan kano. Nalabit aday di amapaspasamak kan kuana iji pagadalan ti kayat na pagsaritaan mi. Ngamjak pulos inikkan iti gundaway. Iti may katlo a gundaway manang. Napukaw ti maysa nga ipatpatag ko iti biyag. Ajak man lang na iparik na ti pamatag ko kankwana. Taad-adda ngamin anagari iti barukong ko tigura, ken sakit tinakam, gapo kadagiti naglabas a pagteng iti biyag ko. Banag a pagbababawyak iti kastaunay. Dagito iti makagapo, iso anakunak akasla na trauma akon manang. Tuy pagayam mo, Elma. Pagayam nga Elma, anyan tinapasaram. Saan asika mismo ti biktima? Ngam talaga asika ti mangibaklay iti sakit. Tasika ti makarik na iti saem, gapo kadagiti imbing lay mo apagteng. Iti may sa abanda,
At dapan ni Dirko kan ka. Tadi mo ammo ti mangipaay iti gundaway para kadagiti patpatag mo. Sa bagay, inaklon mo met ti ugalim nga iso ti amok a makagapo no apay asika ita ti ad-adda a masaksakitan gapo kadagijay a pagteng. May salaang ti makunak pagayam ko. Isukom ti amin iti namarswa. Ta isulaangan ti makatulong ken ka, tapno masarakam ti talinaay, ken nalinak arik na, amang ipaaymet ken ka iti naulimek a panagbiag. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan nga Irene, nga iti agdama kat adda ijay Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad na kumalatan itinagan nga Irene, itagdama adaak dito'y Hong Kong. Aklunak nga adu tinaglabasak apadas iti biag, uray idiadda akon dito'y balasiw taaw. Ngem para kanyak, awanen ti umasping iti padas a napasarak iti mismo adadakkel ko. Tunggal makangegak dito'y programa yo iti naganak analaos ti panangipatagda iti anak da, sumken ti apal ko manang. Ket ladingitak nga ibaga, kan kidawak ti panakaawat mo. Tatunggal mangeg ko nga ibalakad mo, nga awan tinaganak, a makaiturad amang irurumen iti anak na, siyak ti kang runaan amang tubngar. No apay manang, iso ti mailawlawag, babaan iti padas ko, nga iso ti ibuksilak ita. Anyan, nabambanugak. Kanarabyanak lang arudan asin mangpet manipod iti trabaho. Ngamawan pa'y mo't madanon amakan dito'y balay. Di man lang nagluto mo't da. Anak ko ba nagmamalas, sita? Kasano adi ka pagsasawan, Dorba? Hukat imasam Adoy ka matan naman. aming mingmingan dito. Sigurado maagapan naman ay. Kat sigurado amang nagmanan isang karubahan. Nakababain kami manan. Laklakayan ka. Irene, sakbay a pumanaw ka, mangted ka pa'y iti kwarta. Tatang, sa anak pa yan nagsweldo. Anya ko mga ititad ko kada kayo. Di ka man nagbalin nga imot si ka Irene. Awanan ka iti bain. Nalipatam samot ti amin arigat mi anang padakkelken ka. No awan kami anang padakkelken ka. Adaya ka sa abiyag mo ita. Mga no kabadam kumamad di kabsat mo ano saan pa'y nga agsukay iti daga. Saan dan ang mga nasang kapamilya. Gaputa kinay kayat ng tinasapa anak asawa. Tapno maiyadayula kanu kada kami. Uray pa'y kas ti biyag ni manang ita. Tanaragsak ka na uli magti panagbiag da asang kapamilya, tatang. Nita. Anay ko. Apay ngagkabil kayo ngay, tatang. Gaputan na laing ka sumungbat. Day tatigunggunang. Alan, mangtad ka niti kwartam no di mo kaya tanakarkaro pa itilak amam, Irene. Ang mga nabulbulwon ka no di ka mangtad iti kwarta. Iso mangtad ka na, Irene. Tita Irene, thank you for coming. Una yun to'y kaanakak.
Talaga nga English speaking ah. Saan mo, tita? Kuna ni mamim analaing ka kanoy ti school mo ah. Yes, tita. Very good. Wan gayam, adda pa sa lubong ko ken ka. Talaga, tita? Wan di kan tumalipatan nga ikan iti pasarabo, tunggal sumarong karak diti balayo. Mabikla nga. Adtoy. Wow, my favorite. Thank you, tita. You're welcome, princess. Ala, mapan kan iji selad mo. Taagsarita kami kan ni mamim. Awan dito'y ni Irene. Ada na panan na, Barok. Kasta ka din, Nana. Sayang. Kunak no sana rimor ita. Ta awan mo't sarek na iti trabaho. Ay, nasaya at mat. Tadi mo na danon ni Irene. Ha? Kaya't ko asawan, maikanta iti gundaway nga agsarita iti nalapat. May papan ka di iti Anya, Nana. Kaya't kamot ama-am-am mo Agayan ayat kayo ka din ka ni Irene nga anak ko. Saan pa'y Nana? Di nakpa'y naklon na Irene. Kasta ka de. Aguray ka man. Anyat trabaho mo Siyak itan ti mangimat-maton iti family business mi, Nana. Business. Kaya't mo asawaan. Baknang kayo. Saan matunay, Nana? Ado ti properties mi. Ay, kasta aya. Hindi. Anya pa'y lang arod nga itar aramidan ni Irene. Apay adi nakapay laklunan. Ha? Nagdangalakit din aya ni Irene. Di naararamatan ti utak na. Hangam di kagda nagbarok. Siyak ti makaamukan ka. Iti lugar mi manang, awan ti saan ang makaamam mo kada kami, nang runa kadagiti dadakkel ko. Ti makagapo, nakababain man nga ibaga, isu ti masansan apan nakaibarangay da, gapo iti nagdudu mga utang da, gapo ta nausem da iti sugal. Mainayon pa iti kanayon apan nakaireklamo da, tano agapa da, awan pilpilyan da agundaway, nga uray 10 oras pa yun ti rabii. Iti day di apan nakisarita ni Nanang ken ni Lorenzo nga agar-aram kanyak, dimawat gayam iti kwarta. Idi agangay, ultimo ti amak, dumawdawat meten ken kuana. Banag nga isumeten ti nagbalin a rason, no apay at timmurag ni Lorenzo amang ipilit iti bagina kanyak. Imbagak matan Lorenzo, uray din akong itulod. Taamang ano makaungat danan ng kantatang. Saan dak to akaungat dagiti dadakkel mo, Irene? Takinapod na. Kay kayat da ka manugangan. Ha? Iso adi ka din nagkadkad pa eh. O manugot kan. Tauran niya pa'y siguro tararamidam. Talaga siya kung tikaghasat mo. Siyak ti mga sawakan ka. Anya? Nagturad kamutan anang ibagay ti kasta Lorenzo? Agar-aram ka pa'y laeng, kastan ti jar mo? Ti kunam, aklunan ka, no kasta ti pakpakitam kanyak? Di mon samot na awatan si imbaga kay rin. Saan na masapol nga aklunan nakpay?
Taurean niya tar aramidam. Siyak at talagan ti makaginasat mo. Anya? Isungag sagana ka na rin. Tayo ti mabit. Agkalay satan. Anya nga kalay sang ibagbagam, Lorenzo? Agmauyong ka ka din? Sana kag mauyong Irene. Ngam no di ka makikalay sa kanyak. Paibalod ko dagiti dadakkel mo. Gapo iti dakkelin agatad anaala da kanyak. Anya? Padalaman ti Rabi. Nga mapaya nakaring kapay lang, Irene. Wen nga road, di mo't masapa pa iti sirak mo iti trabaho minton bigat. Na, una yun na nagunag na itasin na ay mo si ka, Irene. Kanat mapaspasamak kan kaya. Pudno ka di? Adinaw dawatan nyo iti kwarta ni Lorenzo? Na, anya kumangay ti dakas na, katagbalin tumutan nga asawam dayjay. Ha? Wan nga raw. Kakaisuna ka ni Lorenzo kami lang ang makasubot iti ado agastos miya ng biyag ka ng paadal kan ka. Ado nga amang ti sakripisyok iti panagadal ko. Ngam tinaggapo kada kayo, tatang. Ha? Nay, Irene, Ingka gumaak tinag-working student iti agad adalak. Tadandan isanda ka mayawatan iti kasapulak. Ha? Taon-unaan nyo ti agsugal. Ngam ti mangipaay iti kasapulak nga agadal. Isungawan ti rumbang nga isideryo itakanyak. Taawan mo ti Dog! Hoy, babae! Awan ti karbangam nga agsaw iti kasta kada kami. Tano saan agapo kada kami? Awan kamit dito'y danga! puno ti amam. Nangro na kanyak. Dakkel ti sakripisyo kan ka. Kainyinaw kan insikog ka iti siyam abulan. Inresgok ti biyag ko anang isikog kan ka. Isu nga awad ti karbangam amang sidir kada kami. Kang runaan na. Awan ti karbangam amang tubngar iti anyaman akayat ni kanitatang mo. Isu amakikalay saka ka ni Lorenzo. Tapno mairaman kami man aguminawa. Tita, apa yun? Princess, kanakan. Tita Irene, why are you crying? Nothing, princess. Awan niya mo na daytoy. Tita? Ayan ni Mami. She's doing something, Tita. Mabaling ka di nga ibagamkan ko anak kayat ko makasarita. Yes, Tita. Mami! Mami! Diyos ko, tulungan na ko ma. Ikanak iti umdas akirad ti pakinakam. Tapno masarangat ko na ito'y mapaspasama kita. Pudno kagurak ti aramid dagiti dadakkel ko. Diyak magustuhan ti Jarda. Sipod pa'y naadaan na kitinakam. Nga maapay adyak kabailan na maisag magda. No di ka makikalay sa kanya. Paibalot ko dagiti dadakkel mo. Agigayta. Kas lamang mangag ko pa'y lang timpang takanyak ni Lorenzo. Diyak kaya tamabalod na tatangkan nanang. Oray pa'y nga taisudan ti kadaksan anaganak. Diyak kaya tamadaksan dan Diyos ko. Diyak kaya.
Saan tan nga urayan ni nanang mo? Siyaklatan di kasaritam, Irene. Tatang, Agka natin ni Lorenzo. Isa mayat ka man no saan, agkalay sa kayaw. ha? Di ka agkad Irene. Siyak ti amam, kat siyak ti makaamunoan niya ti pagsaya atam. Saan yung amamo ni Lorenzo, tatang? Hanya kita saanan. Amok ni Lorenzo. Iso ti agbalin amanugang may kaninanang mau. Kas itinakunakaw, mayat ka man no saan, agkalay sa kayon ka ni Lorenzo. Iso ti kayat may agbalin amanugang. Kat saan arom ba nga pagkadkadan na kami, Irene? Saan amabalay? Awan nga rod ti naaramidak, no di ti makikalay sa ken ni Lorenzo, nga uray jakmet ay ayaten, manang Emmy. Panagriknak kat kayarigan nan nga inlakodak dagiti naganak ko kenkwana, tasyak ket nga rudan ti bale pinagbayad da iti gatad adinawdawat da kenkwana. Nagnaed kami iti balay nga impatakder ni Lorenzo para kada kami. Nakaano sakpay met ididamo nga uray kasla babaunen ti pangibilbilangan kanyak ni Lorenzo. Ngem idi agangay, nakarkaron ti napasarak, nang runa ididinan kayat nga agtrabaho ak. Saan amabalin ajak agtrabaho, Lorenzo? Anya ti pangalak iti gastusek ngay no jak agtrabaho? Danga, anya ko matipaggastusan ngay. Kat kumpleto mat amin dito'y balay. Ha? Di ka man nagaramid iti raso namang lipot kanyak danga. Ha? Anya amang lipot ngay bagbagam? Anya ka din na itaasasawam, Lorenzo? Amok, isa di mo kaya ti sumardeng agtrabaho. Tadalalaki iti pagpapaayam. Anya? Diyos ko, mangirnad ka man mat iti kasta nga ibagbagam, Lorenzo. Anya alalaki ka sasawam? Apay nga rin di mo kaya tagsardeng agtrabaho, ha? Apay? Di ka nagrason ko naklangarudan. Basta sumardeng ka nagtrabaho. Agtalinaod ka lang dito balay. Saan ka mabalin arumwar no di ka palubusan? Naimbagmat na nakaumay ka dito balay, Irene. Mangtod ka man iti kwarta. Ha? Una yan, tatang. Imbes ko maakumustaen dak, taitalaeng anak kasarong karak dito ay. Ngam kwarta adagos ti bagbagayo. Anya pa ila kumaga po ako mustaan ka nga kat nagmayat lang arodan ti biyag mo. Tabak nang ni Lorenzo anang asawa kun ka. Ha? Isamang tan kakit din iti kwartam ta sumarunwak matan ka ni nanang mo ijay sugalan. Awan ti kwartak, tatang. Nagimot ka matan si ka, Irene? Ha? Nakabakbak ng kayaw, ibagam kit din nga awan ti kwartam? Imaw? Talaga nga awan ti kwartak. Ta pinagsardeng na kun ni Lorenzo nga agtrabaho. Saak lama kaigam iti kwarta no ibaon nak ama kitsyenda. Ha? Iso nga uray anya ter aramiden nyo ita. Awan ti maiyawat ko kada kayo. Awan.
Ken ka saan ka arumrumwar no di ka palubusan, ha? Awan mo ti sabali anapanak no saan nga iji balay. Kayat ko laang ti agaliwaksay. Uray pa ijabalayo tinapanam. Diyak imbaga arumwar ka. Ngamrimwar ka lata. Isa manipod ita. No panawan ka dito balay. Ipadlak kun dagiti daw iterwar. Anya? No anya timbagak iso ti masurot ay rin. Awan ti maaramidam. Tasyak ti rumbeng a masurot. Nawatam. Kasi ta, adapag nami ka dagiti gagayim ko. Rumwarak ngam ipadlak ko dagiti daw iterwar. Lorenzo, pangaasim ko mata di mo aramidan dayta. Sa anak abalod tapno aramidam ti kasta. Lading ita kay rin. Ngam kas itiimbagakon. Awan ti panagtalkukan ka. Di nakto pulos mabalin aliputan. Iso nga aramidak ti amin tapno makasigurado ak. Rumwarak ngam ipadlak ko itirwar dagiti daw to'y balay. Alas 4 iti parbangon. Ngamawan pa'y laang turog ko. Kasanumot nga na makaturog ka. Kat madanagan na kiti kasasaad ko. Agasam ta nakapadlak iti ruwar dagiti ridaw ti balahimi. Saan nga'y daw dawat? Kasano aklaangan no kalaat nga da mapasamak nga uram diti balay. Sigurado ang mairaman akong adumapuno bilang laang. Diyos ko, apay akasto'y tinagbalin agasat ko. Nagbali na ka natulnog nga anak. Diyos ko, apay akasto'y tinagbali na kasasaan ko. Lugan samot lagi ti pulis tinagsardang iti batog. Siri pa kiti tawa. Mobil na agpaiso dagiti pulis. Makamuditan agpatulong ak. Tulong! Tulungan dak ko ma! Tulong! Tulungan dak! No naira na laeng nga da nagpatrolya a pulis iti daydi akanito manang Emmy. Ngem talaga gayam agagara dati umay iji balay tapno ipakaamuda kanyak ana disgrasya ni Lorenzo gaputa na bartek nga agmanmaneho. Tirigat na saan laabasta na disgrasya ti asawak no diket addapay tinaala da a kontrabando iti lugan na. Nasdaaw dagiti pulis, idi nakita da a nakapadlak dagiti ridaw ti balaymi. Idinto taaddaak iti uneg. Iso nga innala da ti statement ko. Saan a panangiruruman ken ni Lorenzo? Ngem imbagak ti amin nga aramiden na kanyak. Iso a nanayunan ti kaso a naipila kontra kenkwana. Naklaat mo't dagiti dadakkel ko, idinaamuan dati amin. Ngem tinasakit, kaslakit din ad-addapay nga isakit da ni Lorenzo. Saan pa'y analpas ti kaso, nagaplaya ko dito'y Hong Kong manang, kat napagasatan akmet. Iti tulong tinamarswa, nakasarakak iti nasingpet nga amo dito'y. Iso akay kayat kon ti kaaddak ditoy. Kat uray kaskasano, patpatuludak latamot dagiti naganak ko, iti laksid ti inararamid da kanyak. Daytoy ti pakasaritaak,
Dito'y pagayam mo, Irene. Pagayam nga Irene, anyan tinapasaram. Kinapudno na, italaang anakaawatak iti kastoy apadas. Kat agyamanak, tasaan ka nagdwa-dwaan ng ibinglay iti padas mo. Anyaket nga agpayson ti kwarta, taaramidan na abulsek ti tao. Kasta tinapasamak kadagiti dadakkel mo, iso adidan pinanunot nga uray anyapay ti pagbanagam. Ti pagsayaatan na, nakarukat ka iti nakaipasungal ngalam, kat napintas itan ti kasasaad mo. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan nga Alvin, nga iti agdama kat adda ijay Qatar. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan nga Alvin, may saak nga OFW dito'y Qatar. Kat maragsakanak amang ibaga, nga uray kaskasano, uray madamapay laang ti pandemya, agtultuloy matlata ti trabahok ditoy, adakkel akatulungak, tapno makaipawitak iti pamilyak dita Pilipinas. Jack ilibak, akadagiti panawan ana ipaulog ti lockdown ditoy. Dagiti channel nga agiyap upload kadagiti iloko a drama ti pagpalpalabasan mo iti oras. Adakkel mo't atulong tapno maksayan ti danag ken iliw ko iti pamilyak. Adamot padas ko akayat ko nga ibinglay manang. Kat sapay la kuma, tamaikan daytoy iti gundaway, ama idrama dito'y programa yo. Agmay may saak nga anak manang Emmy, gamsipod na adda anak itinakam, awan apulos ti amok, maipapan iti amak. Banag nga iso tinang iduron kanyak nga agrebelde, iso ang nagbalinak asakit ti ulo ni nanang ko. Anyan, Alvin. Kinsila titawan mo. Ngam naglaing kan nga ginom iti arak. Anya kumakan ka ngay. Daya bibiyang mo kanyak. Ha? No awan tibiyang kuken ka. Panagkunam ka dikat sitaran ka kastoy. Baybayan ka kuman nga uray malmas kan iti arak. Makitam di kastang ugalim. Mangiruruman ka ngay na. Ha? Kaya't mo pa gaya mamalmusak iti arak. Nagalas sa talaga to galim. Tikunak, no awan bibiyang kuken ka. No talaga nga bibiyang mo kanyak. Amay nga rin di may bagano at sino tiyamak. Ha? Oh, makitam. Napaulimag ka. Ngamin, pudno nga awan bibiyang mo kanyak. Tanod ako mabiyang mo. Saan mo ko mga ilimlimot ti may papaniti amak? Saan ko ma? Kwarta man. Ha? Apay anak ko. Papanam kat Sabado mat ita. Awan sarek mo. Apay, ti ko nam. Sumsumregak pa'y. Anya? Anya ti kunam, Alvin? Saan ako na sumsumreg? Makalawas na. Ne, apay ngay Alvin. Iti anya agapo. Anya kumapay laga pong agiskwila ngay. Awan tumit lati Sarbina. Anya? Iso kay kanak din iti kwartak, tada papanak. No di nakikan.
Mangilako kita likaman diti balay. Alan, ikan na kun tapno makaruwara kun. Rita, balasang ko, naimbag ta na danon ka diti balayo. Ha? Apay na Sedes? Kaya't ko man laapon kan ka Rita. Sumsumrek ka di pa iti pagadalan ni Alvin? Nana Sedes? Amok, agayem mo ti anak ko Rita. Pangaasim ko ma, ta ibagam kanyak ti agpayso. Nana, ita alawas, saan apulos asimrek ni Alvin? Anya? Dayta tiagpayso nana. Kanayon ang makitak na nakaistambay itiruar ti pagadalan. Ha? Dayta tiagpayso nana. Kanayon na akakuyog dagiti barkada na nga istambay. Inton kwan, agkursonada da kadagiti estudyante. Agkikil da pa'y Oh, Diyos ko. Kasta ti aramid ni Alvin ita nana. Iso ano da duma? Tsak pa'y makikuykuyog kan kwa na nga agawid. Tamabutengak. Amkag ngamin nga ang mga nukala at amakiapa no agkadwa kami. Kat mairaman nakpay. Pakita mi tati ka balam. Sana syakti karkaritam tawat tigaway mo kanyak. Kang kay di pagnakmam. Kasta ti ugalik, idi agtutubo ak manang Emmy. Malaksid asakit ti ulo nak ni nanang. Kay kayat ko ti makirinrin nambol, kan agar aramid kadagiti banag nga ammok apagsakitan tinakam ni nanang ko. Tigapuna, saan apulos nga agsaon ni nanang maipapan iti amak. Kas ngamin iti nakunakon, sipod na addaanak iti nakam, awan apulos ti ammok maipapan iti amak, nga isumeten tinamkwatak a nagbalin a torpe ken naloko. Kasla pakaragsakak idi no makitkitak nga aburido ti inak, no kasjay nga adda pakairamanak a kalukwan. Kas iti na minsan, anya manen akalukwan ti inaramid mo, Alvin. Anya kalukwan mo ta sasawam. Daytoy ti summons nga intulod ni Kagawad Ilyong diti balay. Inreklamo da ka iti barangay. Anya? Asino ti nagreklamo? Taparparag ti rupa na. Ay, unay kan anak ko. Si kalangaruden ti inreklamo da. Ngam si kapay laeng tinatangsit. Talaga ah. Anya kumaga pong ay reklamo dak ngay. Pagre-reg po nagtupay ida amin. Anya? Saan man nasakti butbut nanda? Kitak man dita.
Dala kay Damian gayam tinangireklamo kanya ka. Payman. Aguray ka. Sa dino ti papanam. Inakrautan da jala kay Damian. Batanak! Tag man lang tilain da jala kay Damian. Alvin! Agsabli ka ditoy! Alvin! Jakayat ti mabalod. Jakayat. Kasanumat ngamin ay anak ko. Imbes ang maurnos ti amin. Napanmumutan inubor ti balay damanong Damian. Gunggunada. Agin lalayang damot namin. Unay kamutan anak ko. Unay yan. Irwarnak dito ko nakmat. Saan a basta-basta? Masapul a kasaritak pa'y dagiti pan nakabagi ti lintag anang arestarken ka. Na ultimo isudak at binastos mo. Basta irwarnak ditoy. No tinak irwar ditoy. Karo nagurahan ka. Anya? Irwarnak ditoy ko nakmat. No dinak irwar ditoy. Agbabawi kay taramidak. Iso nga irwarnak ditoy. Rita, ada ka dito eh. Simuro ta kadatatang ko, kananang mo. No kasta, ada tinak. Wan Alvin, kasarsarita datatang kananang mo dagiti pulis anang arrestar kan ka idi kalman. Alvin, anya nga minter aramidam iti biyag mo. Apay akasta ka matan. Rita, Nagkaubingan ta. Agayem ta. Nakasingsingput ka mo tidi. Ngamapay akalat a nagbaliw ka. Masya naklakat nga rudan ka ni Nana Sedes. iso ti makagapo amin dagitoy. Anya? Apay ani nanang mo ti pabasulam. Sikat agar aramid iti pakaipaspasubwam Alvin. Saan ani Nana Sedes? Maasyan ka kumamot kan kuana. Ar-aramidan na ti amin para kan ka. Ngam si kamot dun. Aslakid din agar aramid ka iti adda-adda pagparikutan ni nanang mo. Di ka kadi maamak nga amangan no maisagmak ni Nana Sedes iti kastang ar-aramidam. Amangan no agsakit gapo iti nalaus apa nagaburido na gapuken ka. Agpanunot ka kumamot ana imbag Alvin. Ngamin, ni Nana Sedes nga inam ti nakakaasi iti kastang ar-aramidam. Ita, tanairwarkan iji pagbaludan. Kat addatan dito balay. Mabalin ka di nga agsarita ta, anak ko. Alvin, anak, pangaasim ko ma. Di mo dadaulan ti masakbayam. Gapo ka dagiti kalukwan nga aramidem ita. No amumla ko ma. No kasano ti panagdandanag ko, anak ko. Nagpatnag ajak nakaidnaan ang pampanunot iti kasasaad mo. Nagpalabas iti rabii iti presinto. Kasla mabriat ti barukong ko iti panagriknak. Adda ko maamamati ak kadag iti ibagbagamita. No impaay mo ti kayat ko amamuan. Damagak man kan ka, Alvin. Saan ka di pa'y nga umdas? Dagiti ar-aramidak para kan ka. Tagikurangam ka di pa'y ti pamatag kan panangasikaasukan ka.
Apay paylaang asapulam ti amam. Ha? Di mo ka di mapanunot. Nga amang ano da nadagsan a rason. No apay ajak kayat ama-amuam ti maipapankan ko, ana. Orean niya pwede tarason. Karbungak la tama-amuan ti may papanitamak. Kitno talaga di mo kayat nga ibaga. Makamu ka. Ano samot nga rin aramida kita. Lunak manang Emmy. Kadagijay nga imbaga kanyak ni Nanang, idi na irwarnak iti pagbaludan, medyo nang rik na akmet. Nagamakak pa yan, idi napadas ko tinagpalabas iti rabii iti presinto. Ngamjak man amo, tanagtalinaed anangato ti purwak, ken nagtalinaed anatangken ti ulok. Tauray pa'y ada panagkadkad iti may sa asuli ti riknak. Rimming bawlat ta ti kinatangken ko, akayat ko amaamuan ti amin, maipapan iti amak. Ngam ti may sa pagsayaatan anapasamak, apaman anapadasak tinaturog iti presinto, isu ti panagsublik anagiskwela manang. Tauray kaskasano, jakmot kayat idi ti agbalin amangmang, wenno awan ti ammuna. Dinakmot idi binaybayan, ti gayem ko. Alvin, addamanan itirwar ti pagadalan dagiti barkada mga istambay. Di mo kunaan asumurot ka manan kadakwada. Rita? Agid dan takitin nga gawid. Likli ka mo dagiti barkada. Tawan tinasayat ang magimulam kadakwada. Isudan sapay ti mang sugsug-sugkan ka nga agrebelde. Pangaasim, Alvin. No napatagak pailaangkan kakasgayam mo, denggan na kumamot. Likli ka mun ida. O may kakit din, tagidantan nga gawid. Panunutam nga dapay project tayo amasapol nga ipasa tayo inton Biyernes. Di mo maaramid day jay, no sumurot ka manan kadagiti gagayam mo. Pasensya ka na, Rita. Ngamjak pa'y kahit tagawid. Anya? Kaya't ko pa'y tagpalabas iti oras. Ay, sana mabalin, Alvin. Ha? Di ka panawan. No maisagmakak ita amang ilikliklikkan ka iti posible pagdaksam, makamu ka. Basol mo, Alvin. Mercedes, paritak la kumanirita nga anak ko ang makikuyog kini Alvin ka. Ha? Kaka Nestor. Ang mismo na nirita nga anak ko tinang ibaga kanyak. Akayat nakaatulungan. Tapno makaamiris ti anak mo, agayom ti anak ko. Ay, naimbaglaangan, tanasingpat ti anak mo, Kaka Nestor. Nagasat ka, takas ka ni Rita ti anak mo. Mas dawak man lang.
Naimatangak tinasaya tapan ang padakkel mo kan ni Alvin. Ngam no apay akas di tinagbanagan na. Malaksid anatangken ti ulo na. Kasla pakaragsakan na paikit din ti kanayon na pan nakairaman na itir... Tatang! Nana Sedes! Ne, Tatang! Rita, anak. Ne, Rita, balasang ko. Apay Rita, anya tinapasamak ken ka. Apay ngagdardaras ka ken kasla adda kabuteng mo. Tatang! Nana Sedes! Naipon di hospital ni Alvin! Anya? Nagrarambol damanan itay Gerwar ti pagadalan. Nadangran ni Alvin. Iso day jay. Intaray ti may sa maestro medyo hospital. Nay ko, nagsakit tinadonor amogin ko. Naimbaglakit din ta, nasiputak di awanan bay na ng pakpakanyak. Nakalisyak, hanggang nadonor lata timogin ko. Ayop day jay, agalwad ti awanan bay. Alvin! Alvin! Anak! Diyos ko! Kumusta tirik naman, anak? Nakaro ka di donor di tamuging mo. Saan mat? Hintayon, agawid tayon. Apay, pinalubusan na kakadin ti doktor anang tamingkan ka? Kung ano ito nga ginanak, kabaglakon. Isang agawid tayo kit din. Mabit lang, takasaritak pa yan na imbagti ng tamingkan ka. Kalpasan na, adda pa pananta. Ha? Urayan nakbit anak ko, kasaritak laang tinangtamingkan ka. Anya ti aramidon ta dito kampusan to. Asino ta akin tanong iti adda dito batog ta. Di mat, kayat mo amamuan. No asino ti amam. Ha? Kita tinagan nga adda ti tapansyon. Basa na imbag. Apelyedok mat. Juan, tadaita, titanam ti amam. Anya? Dahita ti agpaiso anak ko. Pimusay ti amam. Sakbay pa'y anay pasngay ka. Tiga po na. Binagsulti na kaapan na. Anya? Naloko mo't idinay di amam. Awan apulos, tidengdenggan na. Sakit di ulo, dagiti dadakkel na. Katkaskan ka. Nausam, makiriri. Makirambol. Aging ga nakasarak itinanglibat kan kuana. Gaiso ti makagapo, ti pupusay na. Inlimod ko kan ka ti amin. Tadyak kayat amaamuam, tinaalas na palabas ti amam. Ngamgapo ka na gito'y amapaspasama kita.
Masapol nga ibuksila kundi kinapudno. Tamabuta nga ka mapasamakan ka, tinapasamakan ko na. Diyak ka maalan, anak ko. Diyak lakit di ka maalan, numapukaw ka kanya. Sa pangasim ko matagamiris ka, Alvin. Pangasim ko ma, anak ko. Lasimgar kadagiti na amwak. Kabayatan ti kaadami iti tanem day di amak, manang Emmy. Ket iti kaunaan agundaway, inarakop ken nagsangsangi takken ni nanang ko. Ad-addan anariknak ti panangipateg kanyak ni nanang kadagidi agundaway, tadinak pulos binaybayan. Ket kiddaw akiddaw iti pammakawan, gapo iti panangilimad na kanukanyak iti amin. Iti daydi metten agundaway anak kaamirisak manang, ket ingka gumaak tinagbalbaliw, iso anak katurpusak iti panagadal ko. Saan la aday tamanang? Napagasatan akpay anak ka-abroad, iso nga daak ita dito'y balasiw taaw. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Alvin. Pagayam nga Alvin, agyamanak iti panangisalaysay mo iti padas mo. Dayawan ka, tauray iti apag ka nitulaeng, kinabailam tinagamiris, ket ingka gumaam tinagbaliw. Sapay la kumapagayam ko, tasaanen adumteng tigundaway, asubliam tinaalas nga aramid mo idi agtutubo kapaylaeng. Tapno agtalinaed metten anatalina ay ti panunot, kenrik na ni nanang mo. Alakastan pagayam ko, ket agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglabi